Hey, salut tout le monde, c'est Théo le Player 1 et on se retrouve aujourd'hui pour une vidéo pour transformer un BMX avec un bruit de moto. Donc je suis en compagnie de Mallory qui va nous montrer comment faire. Alors c'est tout simple, vous utilisez une bouteille. Allez, vas-y, montre-nous. T'as le droit de parler. Tu es sûr que tu dois pas l'enfoncer un petit peu plus pour Voilà. Maintenant, écoutons le bruit. Alors vas-y Mallory, attends, je vais soulever tu vas soulever le vélo et moi je vais faire les pédales pour faire le bruit. Voilà le bruit. Donc merci Mallory et on se retrouve pour une autre vidéo. À la prochaine fois.